tug me nyuam dua ntawd na. Uas yog koj yog ib tug niam tsev koj nyob hli no ces kuv neb nam nej tias noj li no na, thiaj li yog vib thi cov tshuaj cag ces zoo ib yam tom no na. Tshuaj cag ces koj rhaub li no ces koj ntxuav thiab koj tsau da los yeej tau na, rhaub lub lauj kaub loj loj li no. Tiam sis lam caj tias koj muaj 15 hnub nce lawm no ces yeej haus tau li lawm na, haus tau thiab koj ntxuav tau, tab sis mas koj yuav rhaub lub lauj kaub kom me zog no. Vib thi uas haus na, tab sis qhov no yog vib thi coj los da thiab coj los ntxuav ces thiaj li tso lub lauj kaub loj loj li no ib hnab tag nrho. Ces li ntawd na, ib pliag thaum siav mam li qhia rau nej tias noj qab kawg nkaus li no na. No na, yog kuv yuav los qhia vib thi thib ob nyob ntawm nyob nruab hli, koj muab hau ua kua rau noj los tau, yog koj ho muab txhoov los tau na. Ua npaum li no xwb, yog tias koj yuav txhoov es muab cub ib yam nkaus cub qe ces ua luaj li no xwb na. Luaj li no xwb, luaj li no xwb ces tsuav li nkaus, tsuav li nkaus koj tsuav ua nqaij mov xwb na. Tsuav li no, ua ib nyuag qho me me li no xwb tau na, tsis tas tias nws ua ib daim loj loj. Tab sis yog tias koj muab rau kiag cov nqaij qaib noj no los nws yog ob vib thi na, thaum nyob hli na. Yog tias koj nyob hauv hli koj yeej ib txwm noj noj qe no ces koj muab ua rau qe noj yeej tau os. Koj ua cov kua qe ces zoo ib yam kua qe hub txob, tab sis yog koj rau cov tshuaj kaj siab rau xwb los yeej tau na. Tab sis yog tias koj yeej tsis noj qe no ces xuas ntau peb tsis noj qe na, nyob hli ces peb noj nqaij qaib os, ces muab tso rau nqaij qaib xwb, xob tias koj noj nqaij qaib muab ua rau qe os. Yog koj noj qe ua rau nqaij qaib mas tau na, yog koj noj nqaij qaib koj muab ua rau qe ces qe mas ib txhia muaj ib txhia tib neeg mas nws kem qe mas nws noj qe mas nws muaj ntsis lawm plab na, qhia ncaj os. Ces yuav tsum yog tias nyob hli ces yus noj yam a has twg ces tso yam a has ntawd lawm xwb. Yog tias koj ua rau nqaij me me no ces zoo li lub qe na ces yuav tsum muab ua rau zaus. Li no xwb, li no xwb na. Lam caj koj tsuav tau koj muab tshuaj rau lawm ces koj rau qhov ntsev me me na, rau qhov ntsev me me qhuav. Yog qe mas yeej tsis rau li na, qe na, tab sis mas nqaij no ces txawm li cas los yeej yuav tsum rau me me na, yog nqaij no ces ua tsuag xwb ces noj tsis tau os. Nqaij ces koj rau qhov ntsev me me rau thiab os. Rau ntsev me me rau ces koj muab do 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 li no na. Koj muab cub tau ces nws yeej muaj dej na, tsis cas pes rau dej li os, koj tsuas yog muab do kom nws sib tov xwb os, kom tshuaj thiab nqaij los sib ntxaus ua ke xwb na. Vib thi nyob hauv hli na, es tsis nyob hauv hli noj puas tau? Tsis nyob hauv hli los yeej noj tau ib yam nkaus, tab sis mas qhov no yog xab phob nyob hauv hli na. Tsis nyob hli los yeej ua tau li no noj, yeej hau nqaij qaib muab rau tau noj tib yam nkaus li thiab, tab sis yog no ces ua tau li no ces koj muab rau mov xub kij na, ces muab cub lawm xwb na, nqa mus cub xwb na. Lam caj koj coj los, lam caj koj coj los tso rau lub lauj kaub. Tso rau lub lauj kaub no ces koj los pawj fais kom cig cig li no, xob nov qab pawj fais os. Pawj fais kom cig ces ib pliag ces thaum siav ces cia li noj xwb, tab sis nco ntsoov tias thaum koj pawj lub fas no ces koj tso cov fws si rau hauv lub tais koj mam noj, vim cov kua tshuaj nce rau saum lub hau lauj kaub na. Ces li no xwb na, nyob nruab hlis noj li no na.